Pues bien, este va para YouTube. Vamos a pegar este Bread, es 2012. Nada más que aquí lo cosieron antes de que me lo mandaran. Buenas tardes. Es lo que voy a ver. ¿Tiene? Y un día, ella llegó. Hola, Forrest. Hola, Jenny. Jenny volvió y se quedó conmigo. Tal vez fue porque no tenía a dónde ir. O tal vez solo era que estaba cansada, porque se acostó y durmió como si no lo hubiera hecho en años. Fue maravilloso tenerla en casa. Todos los días paseábamos juntos y yo hablaba como perico. Le contaba del ping-pong, de los camarones y del viaje que mamá hizo al cielo. Yo era el que más hablaba. Jenny casi siempre estaba callada. Incluso